kabkab. Hindi ko na kaya. Go, kaya mo yan. May time pa. Palakang kabkab, kumakalakubang ka. Sige. Palakang kabkab, kumakalabukab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab. Kakakalakubak. Kumakalabukab. Kakakalabukab. Palamang. Kumakalabukab na. Ay, Go, hindi go, na go, go. malim. Ulit. Palakang kabkab. Kumakalabukab. Kakaka. Malakang kabkab, kumakalabukab, kumakalabukab, Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, Ulit. palakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab, palakang kakalabukab, palamang, kumakalabukab na naman. Isa pa. Isa pa? Palakang kabkab, kumakalabukab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab. Timer starts now. Palakang kabkab, kumakalabukab, kaka... What's up, hey guys? This is Dominic and welcome back to my channel. Yay! Siguro nagtataka kayo kung bakit meron ditong cups. Dahil itong cups na to, ito ay gagamitin natin sa ating vlog ngayon. Sa vlog na ito, magkakaroon ulit tayo ng pa-challenge. At ang challenge na ito ay tatawagin nating pabilisan challenge, na kung saan magkakaroon tayo ng siyam na player. Para sa full mechanics ng larong ito, panoorin nyo to. Ang challenge na ito ay tatawagin nating pabilisan challenge. At ito ang mga dapat mong tandaan sa paggawa ng challenge. Una, basahin ang tongue twister challenge ng 2 beses. Iwasang magkamali sa pagbabasa dahil uulitin ang challenge mula sa umpisa. Pangalawa, simulan ang paggawa ng pyramid. 4 na cup sa unang layer, 3 cup sa pangalawang layer, 2 cup sa pangatlo, at 1 cup sa pinakaibabaw ng pyramid. Tandaan, iwasang magkamali dahil uulitin ang challenge mula sa umpisa. Pangatlo, pagkatapos gawin ang pyramid, ibalik ito sa dating ayos. Basahin ulit ang tongue twister challenge ng 2 beses. Laging tatandaan, iwasang magkamali dahil uulitin ang challenge mula sa umpisa. Sa huli, ang may pinakamaiksing oras ng paggawa ng challenge ang siyang mananalo. Your timer starts now. Good luck! Timer starts now. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab Ulit. na naman. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang. Palakang kabkab, Ulit. Ayan. kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab,
kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Ay, pa! Sobra. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Your time is 3 minutes and 11 seconds. Not bad. Timer starts now. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab palang. Ulit. Palakang kab-kab, kumakalabukab, Ulit. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Dalawang beses. Dalawa? Dalawa. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Okay, gawin mo yung pyramid. Basta, dalawang beses, huwag mong kakamali ha. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab. Ulit. Ulit. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Dalawang beses. Tama pala. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Basahin. Oo, haba na ng dito. Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Isa pa? Palakang kab-kab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Okay, your time is 2 minutes and 15 seconds. Okay, malalaman niyo mamaya yung result. Salamat. Timer starts now. Palakang kabkab, palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumakalabukab, Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Isa pa, dalawang beses. Palakang kabkab, palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Mabilis. Palakang kabkab, Ulit. kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Ulit.
Kasi dapat dalawang beses nagkamali ka dun eh. Ulitin mo. Dalawang beses kung Oo, pag nagkamali ka, balik ka sa umpisa. Ay, nakakautal. Wala kang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Wala kang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Okay. Bilis, tapos tayo ano yan? Sali ka? Ay, Ulit. Babasahin mo yung ano. papadali ko Oo. ulit. So, naka-video. Amiray, naka-video. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Ulit. Ah! Chick na yan. Wala yung ritual. Isang basalit, Stop na. Okay na. Goodbye. Timer starts now. Palakang kabkab, kumakala. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kaka. Ulit. Palakang kabkab, palakang kabkab, kumakabukab. Ulit. Palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, ano to? Kumakalabukab. Kumakalabukab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Isa pa. Palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Isa pa. Palakang kabkab, kumakalukab. Ulit. Palakang kabkab, palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumakabukab, Ulit. palakang kabkab, ano yun? Kumakalabukab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalukab na Ulit. Pwede naman dahan-dahan lang, basta nabasa mo lahat. Palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Isa pa. Palakang kabkab, kumakalabukab. Ulit. Palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumalabukab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalabukab. Ulit. Palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang. Stop. Timer starts now. Palakang Ulit. kabkab, Ulit. palakang kabkab, Ulit. palakang kabkab, kumakalak. Ulit. Palakang kabkab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalakubab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalak. Bukab. Kakabalakubab. Ulit. Palakang kabkab, kumakalakubab. Ulit. Palakang kabkab, kumakala. Bukab. Kakakalabuk. Ulit. Palakang kabkab, kumakala. Bukab. Ulit. Ulit. Palakang kabkab, kumakala. Bukab. Kakabalakubab. Palamang kumakalakubab na lang. Ulit. Palakang kabkab, kumakala. Bukab.
kakabalakubak, Ulit. balakang kabgab, kumakala, bukab, kakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Ulit. May mali talaga. Balakang kabgab, kumakala, bukab, kakabalakub, Ulit. balakang kabgab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Isa pa. Dalawang beses yun. Balakang kabgab, kumakala, bukab, kakalabuk, Ulit. balakang kabgab, kumakala, bukab, kakala, bukab pa lamang, Ulit. na naman. Ulit. Balakang kabgab, kumakala, bukab, kakalabukab. Ulit. Balakang kabgab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang, kumakalabukab na naman. Stop na. So, isa na, di mo na nalampasan yung huling gumawa ng challenge. Salamat. Timer starts now. Palakang kabgab kumakalakubak. Ulit. Palakang kabgab. Ulit. Palakang kabgab kumakalakubak. Palakang kabgab kumakalakubukab. Ayoko na. Go. Palakang kabgab kumakalakubak Ulit. Palakang kabgab kumakalakubak Ulit. Palakang Palakang kabgab kumakalakubak kakabalakubak. Palakang kabgab kumakalakubak. Go. Para sa 1 million. Palakang kabgab kumakalakubak kakakala. Ano kakakalakubak? Timer starts now. Balakang kabgab, kumakalabukab. Ulit. Balakang kabgab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Dalawang beses. Balakang kabgab, kumakalabukab, kakakalabukab, palamang kumakalabukab na naman. Palakang kabgab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang kumakalaw. Ulit. Palakang kabgab, Palakang kabgab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang kumakalaw. Ulit. Palakang kabgab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang kumakalabukab na naman. Isa pa. Palakang kabgab, kumakalab. Timer starts now. Balakang kabgab, kumakalabukab, kakakalabukab. Ulit. Balakang kabgab, kumakalakub. Ulit. Balakang kabgab, kumakalabukab, kakalabukab pa lamang. Kumakalabukab na naman. Isa pa. Isa pa? Balakang kabgab, kumakalabukab, kakakalabukab pa lamang. Kumakalabukab na naman. Okay. Dahan, huwag ka mali. Ang nanalo sa ating pabilisan challenge ay si... Dito na nagtatapos ang aking vlog. Sana nagustuhan nyo. Comment kayo sa comment section. Mag-suggest kayo ng mga pwede ko pang ipa-challenge. Pag nabasa ko, gagawin ko sa aking susunod na vlog. So hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Hanggang sa susunod kong vlog. Bye-bye! Thank you for watching, guys!